bula saka. Na yacaqu saka o Matiasi Masilaca. Au gone ni Nukui, Rewa. Au vasu i Nairai, Tovuleilai, Lomaiviti. Na saka o Waqa, Mate Waqa, cauravou ni Yaroi, Savusavu, Cakaudrove. Ni bula saka, na yacaqu o Jose Bula Vakarua, gone ni Maloku, Moa, Lau, vasu i Waitabu, Lakeba, Lau. Bula saka, Isoa Gavidi, cauravou ni Lasakau, Bau, Enena. Sa ara yadra, Simeli Seresere, Bucalevu, Nakoilava mai Ra. Taito Tamani, gone ni Sewekegau mai Lomaiviti. HCPL 23 from Nepal. Tonda Siluan, Nikon. Thank you. Na yalava ni veiqaravi ni matai ni mataivalu mai Siria, e wili tale ga kina na veiqalama e Erimoni, ka coko sara tiko yani na yali ni vanua kei Lepanoni. E dua na nodratou kabani na gone ni Nepal, wili koto ena ruku ni vakatulewa ni Fiji Battalion se Fiji Bat. Ka ratou vakacava koto na gone ni Nepal na yalava ni veiqaravi e koto ena delana mudremudre ko Erimoni. Era kalougata kina na noda gone ni ratou vakayacora na vuli ni ski na turaga ni Nepal, ka salavata koto kei na nodra gagadre na turaga na CO, Kanala Sitiveni Tukaituraga Qiliho, mera bau gole tale ga na noda gone mera bau lai vulica na iwalewale ni veitosoyaki ena dela ni snow, me vaka ko ni sa raica koto qori. Vinaka vakalevu rau cauravou, kalougata tiko.